Yapqan işimizniñ farqında olmaq. Yapqan ibadetimizniñ farqında olmaq. Şuur deymiz biz buña. Allahu Teala insannı yaratqandan soñ oña aqıl, fikir, feraset berdi ya, insanıñ tüşünmesi içün, talil etmesi içün, yani analiz etmesi içün, yani yahşını yaramaylıqtan ayırt ete bilmesi içün onıñ bir aqılnen, onı, o insannı aqılnen bezetti, yani oña aqıl bahşış etti. Demek ki, büyük bir nimettir aqıl ve Bizler etken şeyimizniñ farqında olğanımız zaman, bizim yapqan ibadetlerimizniñ, yapqan al-areketlerimizniñ, işte, farqlı bir şekil qazanğanını bilmek kerekmiz. Meselâ, Allahu Teala insanğa şu haberni bere Quranda, Ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Men insannı ve insanlarnı ve cinlerni maña qulluq etsinler dep yarattım. Demek ki, bizim yaratılış maqsadımız Allahqa qul olmaqtır. İç bir kimsege qul degil, tek olğan Allahqa qul olmaqtır. Bu şu manağa kelmez, sabadan aqşama qadar namaznen keçirmek veya işte orazanen keçirmek veya başqa ibadetlernen keçirmek degil. Elbette, er bir ibadetniñ özüne köre vaqtı-saatı bar, onı bizler etemiz, amma bizler musulmanlar olaraq Vaqtında onı ketirgenimiz vaqıt yerine o ibadetni yapqan olamız, Allahqa qulluq vazifemizni, borcumıznı yerine ketiremiz. Çünki bazı insanlar dey ki, ya qulluq maqsadımız, yaratılış maqsadımız çalışmaq kerek, şu kerek, bu kerek, dep aytalar. Amma bir musulmannıñ, bir musulmannıñ alğan nefesi bile ibadet ola bile. Bir musulmannıñ atqan her adımı ibadet ola bilir. Yeter ki, bu ibadet niyetinen yapılsın. Allah rizası içün bir areket yapılsın. Yani niyet Allah rizasını qazanmaq içün olsun. Bizim çalışqanımız sekiz saat, 12 saat insan çalışa bir yerde. İşte o çalışma saatleri o insan içün ibadet ola bilir. İşte bunıñ farqında olmaq. Şa'r sözü arapça bir söz, o bir arpa manasına kele. Arpanıñ şu ucundaki bu sivri, ostrıy şeyçigi bar, öyle quyruqçığı bar, şa'r, o manağa kele. Yani bazı ince noqtaların farqına barmaq manasında şuur kelimesi. O ince ve o, böyle, arpanıñ ucunda olğan ince quyruqçıq, işte, şuur kelimesini bizler qullanğanımız vaqıt, demek ki, bir meseleniñ tam manasını bilmek, añlamaq, terence añlamaq manasında. Bizler beş vaqıt namaz qılamız, şükürler olsun, Allahu Tealânıñ bir bahşışıdır, işte, Peyğamberimizge keçken vaazlarımızda bunı añlatqan edik, Mirac gecesinde bir bahşış, o bir, yani bir emirdir aslında, amma bahşış, bizim içün kerek çünki namaz, Allahnıñ namazımızğa ihtiyacı yoqtur. Namaz qılğanımız vaqıt o bizge neler ögretkenini bizler añlamaq kerekmiz. O bizni yaramaylıqlardan, şeytannıñ yolundan alıp qoya. Yani Allahu Tealânıñ yoluna bizler yönelemiz, kirgen olamız namaznı qılğanımız vaqıt. Namaz bizlerge, meselâ, şükür borcumıznı hatırlata Allah ögünde. Muhterem cemaatım, dedik ki, bizim ibadetlerimiz bizge Allah'ın ögündeki mesüliyetimizni hatırlata. Allahu Teala bunı bizlerge emir ete, bu ibadetlerni, aynı zamanda bizlerge bir şeyler ögretmege istey. İşte, namaz qılğanımızda, dedik, insan şükür borcunı hatırlay. Meselâ, oraza tutqanımızda sabır sıfatına qavuşamız bizler, sabırnıñ ne olğanını, aç olğan insanlarnıñ alından añlamağa bizlerge oraza ögrete. Az qaldı, inşallah, epimiz sağ-selâmet qavuşurmız ve o büyük ibadetni ep beraber eda etermiz. Meselâ, acılıqqa varğanı vaqıt adam veya ümrege, musulmanlarnıñ kerçekten bir qardaş olğanını körmektedir. Bütün dünyadan kelgen insanlar bir Kâbe etrafında tavaf etip, bir imamnıñ artından ibadetlerini yapqanlarını köre ve Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde musulmanlar qardaştır sözüni añlamağa kerçekten başlay. Ölümniñ ne olğanını insan köz ögüne ketire, çünki er kes bem-beyaz bezlernen sarılğan, Allah'ın ögünde ibadetini yapa, ölümni hatırlata. İşte, ve, meselâ, zekât ibadeti, zekât ibadeti mal-mülkniñ Allahqa ait olğanını bizlerge ögrete. Mutlaq mülk saibi Allahtır. İşte, fuqarelerniñ vaziyetini köz ögümizge ketire. Bizim malımızda fuqarelerniñ aqqı var olğanını bizlerge ögrete. Bütün bu ibadetlerniñ şuurında olmaq qayerden kelir? Dinimizni ögrengenimizden kelir. Dinimizni bilgenimizniñ neticesinde bunıñ şuurında ola bilirmiz. Bunıñ farqına vara bilirmiz. Ve işte yaşağanımız bu ortamda, şu müitte olıp keçken adiselerniñ veya bizim etrafımızda olıp keçken vaqialarnıñ nege işaret olğanını, ne manada olğanını añlamaq içün vaziyetni yahşıca ögrenmekten keçer. İnsan o zaman bunıñ şuurında olur. İşte, Allahu Teala Qudsiy hadiste Peyğamberimiz şunı ayta, sözümi yekünleycem, İnsan dey, yani Qudsiy hadis, mana Allahtan, sözler Peyğamberden. Qudsiy hadiste şöyle buyurıla, İnsan, dey Allahu Teala, maña farz ibadetlerden daha Başqa sebeplernen ya daha yaqın olamaz. Yani farz ibadetlernen maña yaqlaşır. Nafile ibadetlernen de yaqlaşmağa devam eter, dey. Ve bunıñ neticesinde men onı severim, dey. Sevgenim vaqıt da o qulumı, onıñ eşitken qulağı, Onıñ körgen közü, onıñ tutqan eli, onıñ yürgen ayağı olurım, dey. Yüce Allahu Taalânıñ buyurğan sözüdir. Yani, bizler ne qadar ilim ögrensek, dinimizni ögrensek, yani bir arayış içerisine kirgenimiz vaqıt, bir malümat alğanımız vaqıt, O yapqan işlerimizniñ farqına varırmız, Allahu Taalânıñ sevgisini qazanırmız. Ve Allahu Taalânıñ aytqanı kibi, eşitken qulağı, işte, laf etken tili, tutqan eli, yürgen ayağı olur Allahu Taalâ. Yani bizim yolumıznı doğru yönge Allahu Taalâ iletir. Yani farqlı qapılar açar. Öz bereketini, Öz lutfunı bizge bahşış eter. Onıñ içün Allahu Teala epimizge yapqan işimizniñ kerçekten farqında olğan, onıñ şuurında olğan epimizni O qullarından eylesin. Yani yapqan işiniñ esabatını yapqan, Onıñ neticesini tüşüngen qullarından eylesin. Bir işni yapıp da ondan soñ tüşüngen qullarından degil, başta bir tüşünip, taşınıp, qıyaslap, talilini yapıp, areket etken, işte İslâm ruhuna uyğun olğan da budır, Ondan soñ belli bir arekette bulunğan qullarından eylesin. Allahu Teala etken ibadetlerimizni ve etecek inşallah ibadetlerimizni qabul etsin ve bu ibadetlerniñ şuurında olğan qullarından eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.